Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko dida kan Hesukristo. Aadi na kita han Domingo han presentasyon han Ginoo. Ako hi Jeanette Fariola Ruedas, miyembro han Social Communications Ministry han Archdiocesan Shrine of Santo Niño. Para han na ha Gospel Power hawaray-waray. Pag-abot na han adlaw nga maglilinis si Maria, sumalahan balaod ni Moises, gindaranira an bata ha Jerusalem, basi ighalad han Ginoo. Sugad han iginsumat han balaod han Ginoo, nga an kada bata nga lalaki nga nagbubukas han iya tiyan, kinahanglan ighalad han Ginoo. Ngan basi ighalad in magpadis nga sarapati, o 2 ka piso hintukmon, sumalahan ginpatuman han balaod han Ginoo. Niyan may didto ha Jerusalem, usa nga tawo nga an ngaran hi Simeon. Matadong ngan mainampuon ini nga tawo nga naghinulat han pagpahalibway han Jerusalem, nga nakadahaiya an Espiritu Santo. Ginpahayag ha iya han Espiritu Santo nga diri iya mapatay, kun diri iya kumita han Mesiyas nga Ginoo. Sinulod hiya han templo nga upod an Espiritu, ngan pagdad-ana han bata nga Jesus han iya mga kag-anak, basi ipatuman ha bata an kabatasanan nga ginpapaagda han balaod. Ginsagmak ni Simeon an bata ha iya butkon, nga nagdayaw hiya han Dios ha pagsiring. Yana Ginoo, may himo muna palakton hinmalinaw an imo surugoon, sumala han imo pulong. Kay kinita na han akon mga mata an imo pagtubos. Nga imo ginandam ha atubangan han mga tawo. An kapawa han pagpadayag han mga hentil. Ngan an himaya han imo katawhan an Israel. Nan hipausa an amay ngan iroy han bata tungod han iya ginyakan. Ngan ginbendisyonan hira ni Simeon, ngan ginsiring hi Maria nga iroy han bata. Hinumdumi, iginbugna na ini nga bata para han kapukan ngan pagbuhat han damo nga mga tawo han Israel, ngan mahihimo hiya nga tigaman nga pagsusupakon. Ngan ikaw ngahaw paglalagbason hin espada, basi madayag ang mga panuyo handamo nga mga kasing-kasing. May adaliwat didto usa nga manaragna nga babayi. Hi Ana nga anak ni Panuel, nga tika nga hanbanay ni Aser. Tigurang nahiya ha panuigon nga nagkabana hiya hasulod hin 7 ka tuig. Nga nabalo hiya didahan kawaluan kag upat na an iya panuigon. Waray hiya baya han templo, kundi nagsiningbahon lahiya hagab iug adlaw, upod na an pagpuwasa ngan pagampo. Ngan pag-abot niya hitungatak na, nagpasalamat hiya han Dios, nga nagyakan hiya mahitungod han bata, para hadton mga naghuhulat han pagtubos han Jerusalem. Kahuman nanira magtuman han mga iginpapatuman han balaod han Ginoo, binalik hira ha Galilea. Didto han ira kalugaringon nga bungto, Nazareth. Nagtubuan bata nga nagmakusog ha espiritu, nga napuno hin kinaadman, nga nakadahaiya an grasya han Dios. An mga istorya ni Lucas mahitungod han pagkabata may datuyo nga apolohetiko. An asoy mahitungod han pagpresentar han bata nga hi Jesus ha templo in nagpapasabot nga ginpadako hi Jesus han mga kag-anak nga matinumanon ha mga obligasyon ha kauyunan nga ipatinaw ha balaod. Ngan salit hi Jesus nagtubo sugad nga matinumanon nga Hudyo. Salit kun ni Jesus sugad nga adulto nagsasaysay utro han balaod. Ini nga pagsaysay, diri sadang masabtan nga usa nga buhat ha pagwarahan balaod.
Lugod, ipinaagi han pagpagawas han espirituhan balaod. Ginhimo ni Jesus nga posible an mas sinsiro nga pagsugot hito. Ang bugos nga pagkamaunungon ni Jesus, hadyos nun nga maghahatag han balaod, nag-aagat ha iya, nga diri magkauyon ha mga autoridad han relihiyon han mga Hudyo. Sugad han igintagna na ni Simeon kan Maria. Bisan kung ginpatay hi Jesus han Roma, diri hiya usa nga para lapas han balaod, kundi namatay nga waray sala. Kun amo ang Kristyanidad, diri sa dangtagdon, sugad nga peligroso nga grupo, ngan usa nga tarhog ha imperyo han Roma. Ginoo Jesus, ang pagsugot, imbis nga ang bisan na ano nga klasihin kamahusay, amo ang nagpahiuyon ha amon, dida ha kaburuton han Dios. Himua an amon kaburuton han pagsugot. Amen.